agradecer todo lo que nos pasó este año y dejar todo lo que no queremos en este año. Todo el mundo escribimos con lo que ya no queríamos continuar en nuestras vidas, que está en este vasito. Y este vasito se lo vamos a dejar al fuego para que el fuego lo transforme en las cosas que sí queremos, que pusimos en el vasito blanco, y lo vamos a sembrar para que esto florezca y germine en algo hermoso. Y entonces, pues ahorita ya va, antes de que termine el año, pues vamos a tirar todo esto y agradecer lo que ya no vamos a tener en nuestras vidas. Sí, tírenlo, para que se quede ahí todo en el fuego. Así ya se Sí, puede. pero el vaso no, nada más todos los papelitos. Sí, porque ya casi son las 12. Sofi, No. ya llegaron unos. Era el fuego, acércalo, Yo no acércalo. quiero. Con cuidado, con cuidado. Cada quien agarre. Cuidado, Acércalo, acércalo. echémonos al fuego.